Аԥхынтәи аамҭазы Аԥсныҟа иаауа аԥсшьаҩцәа рзы аекскурсиа мҩаԥыргоит 500-к инарзынаԥшуа ауааԥсыра. Аԥсны ҭоурыхлеи ԥсабаралеи излабеиоу ала, аекскурсиа амҩаԥгаҩцәа рдыррақәа ҵаулазароуп, аԥсшьаҩы изцәырҵуа азҵаарақәа зегьы рҭакқәа рыҟаҵаразы. Убри инамаданы есышықәса атәыла акурортқәеи атуризми рминистрраҿы урҭ рзы имҩаԥыргоит аттестациақәа. Апрель 19 рзы аттестациа мҩаԥган аекскурсиа амҩаԥгараҿы хәышықәса инареиҳаны аԥышәа змоу рыбжьара. Акурорти атуризми рминистрра еиҿнакааит хылаԥшра азҭо акомиссиа, иара еиднакылоит арҵаҩцәеи аҵарауааи ауаажәлар рхаҭарнакцәеи. Автандил Гарцкиа иҳәоит ас еиԥш аттестациақәа рымҩаԥгара хадара шалоу, акурорттә аамҭазы аԥсшьаҩцәа рыдкылараҿы ԥынгыла ҟамларц азы. Абри хкыс иамоу аттестациа, аконкуренциа ҟалароуп. Ҳазҭагылоу аамҭа ҿыцқәа, аекономика ҿыц, абри рыночная экономика ҳәа изышьҭоу аконкуренциа ҟалароуп. Аконкуренциа захьӡу аицлабра. Нас убри аамышьҭахь, ахаҭабзиарагьы шьҭыҵуп. Ахаҭабзиара анҳаулак, иҳауеит, ахьԥхьаӡара. Аекскурсиа мҩаԥызго ираҳҭоит акатегориақәа. Актәи акатегориа, аҩбатәи акатегориа, ма акатегориа змам. Убри аамышьҭахь ҳара иҟаҳҵоит ареестр. Ареестр аҿы иҟалоит 500-ҩык раҟара аекскурсоводцәа. Аттестациа мҩаԥысуан хазы ауадаҿы, уахь ааԥхьара рырҭон хәҩы-хәҩыла аекскурсиа амҩаԥгаҩцәа. Дара рзы ишьақәыргылаз азҵаарақәа рҭакқәа аныҟарҵалак ашьҭахь аиҿцәажәара мҩаԥыргон. Акомиссиа ахаҭарнакцәа иқәдыргылоз азҵаарақәа еиуеиԥшымызт. Аекскурсиа амҩаԥгаҩцәа ракәзар ирҳәон, ас еиԥш иҟоу аттестациақәа рымҩаԥгара шахәҭоу, уи дара рдыррақәа шеизнарҳауа. Аекскурсоводцәа рдыррақәа изырҳалатәуп, зынӡа ицәгьаӡам, имариоуп, аҵара зҵо изыҳәан. Аԥсшьацәагьы ишуҭахуҵәҟьа еснагь иҟаӡам. Аус ууозар, бзиа убозар аусура, иуԥшаауеит рацәажәашьагьы, ахымҩаԥгашьагьы. Арҭ аттестациақәа хымз инарзынаԥшуа имҩаԥыслоит, уи иахысыз иоуп аԥхын аамҭазы аекскурсиа амҩаԥгаразы алшара зауа. Фатима Гергиаԥҳа, Саида Гәахаа, Аԥсуа телехәаԥшра.